Bonjour a chroeso i'r gwersi Carlam Cymru a Ffrangeg 2023. A blwyddyn yma ni'n mynd i ffocysu ar ynganiad y dibynnol, cerdyn llafar a rhagenwau unigyrchol ac uniongyrchol. So heddiw, yn y gwers yma, dwi'n mynd i ffocysu ar le subjonctif et comment ça marche en français. So bonjour, je m'appelle Madame Pritchard et je travaille à Ysgol Gymraeg Bro Dir. Hoffwn i ddweud bod fy mod i'n dysgu Gymraeg, felly dwi'n gwneud camgymeriadau weithiau yn y Gymraeg, sori, so byddai'n trio fy ngorau glas. L'objectif, c'est quand et comment utiliser le subjonctif. So, pryd a sut i defnyddio'r y dibynnol yn Ffrangeg. Bydd y dibynnol yn bwysicach ar gyfer safon uwch. Rydych chi'n ymwybodol amdano tegau, ond does dim disgwyl i chi ei ddefnyddio, ond fodd bynnag, eleni byddwn nhw'n awgrymu i chi ei astudio mwyn ei adnabod mewn tasgau'r darllen a gwrando, ac mwyn ei ddefnyddio mewn tasgau ysgrifenedig a llafar. Basically, mae'n dangos eich bod chi'n deall a ydych chi'n gallu defnyddio'r subjunctive os ydych chi'n defnyddio fe yn yr arholiadau ysgrifenedig a llafar. So mae llawer o bobl yn really poeni am y dibynnol, the subjunctive yn Saesneg, oherwydd mae'n teimlo fel mae'n really anodd, ond hoffwn i ddweud i chi heddiw, ne t'inquiète pas, peidiwch â phoeni, oherwydd gobeithio byddai'n dangos i chi heddiw ei fod yn iawn a dydy ddim yn rhy anodd i chi dysgu a ddefnyddio. So, fel ydych chi'n gwybod, dwi'n siŵr nawr, mae llawer o amserau yn Ffrangeg, so dyma rhestr o rhan fwyaf ohonyn nhw. Mae rhai sydd ydych chi wedi gwneud llawer, dwi'n siŵr, fel le présent de l'indicatif, le présent progressif, le passé composé, l'imparfait, le futur proche, etc. Ond heddiw, ni'n mynd i ffocysu ar le subjonctif présent et le subjonctif passé, ychydig o, dim ond 2 funed ar y subjunctive yn yr amser gorffennol. Rhan fwyaf o'r gwers yma yw le subjonctif présent. So, yn y Gymraeg, mae 2 ffurf am y dibynnol, presennol ac amherffaith. Diolch byth, does dim rhaid i ni boeni amdano gan ei fod yn anamal bod e'n cael ei ddefnyddio mewn Cymraeg heblaw am ychydig o ymadroddion gosod a dim ond yn y trydydd person unigol fel arfer. So, enghraifft, 2 a ddel, cymot mei. Hynny, mae'n dibycach i'w darganfod mewn Gymraeg llenyddol hen ffasiwn. In English, the subjunctive mode is a verb form used to refer to a hypothetical scenario or to express a wish, suggestion or command. So, for example, in English, I suggest you be quiet, or I wish I were rich. Most people would say, I wish I was rich, but it's actually incorrect. It should be, I wish I were rich. So that's Welsh and English, so Cymraeg a Saesneg. Hefyd, mae bobl yn gofyn i fi yn aml beth yw'r gwahanol modd dibynnol ac amser. So, modd dibynnol yn dweud os yw'r siaradwr yn ystyried gweithred fel ffaith, gorchymyn neu amod, ond amser yn dweud os yw'r gweithred yn digwydd yn y presennol, gorffennol neu difodol. So, dyma'r wahaniaeth rhwng modd, ac amser. So, a mood and a tense. Dwi'n siŵr os mae mood yw modd, dyna beth dwi'n credu yw mood. Mae llawer o fideos ar YouTube, so os ydych chi'n moyn gweld mwy o enghreifftiau ac astudio'r dibynnol yn fwy, dwi wedi rhoi un fideo yma, ond mae llawer mwy ar YouTube am ddim os ydych chi'n moyn mwy o help.
Mae yna naws, dwi ddim yn siŵr os mae mod yw naws neu modd, but mods. So mae dangosol, so the indicative, gorfodol, the imperative, a dibynnol, the subjunctive. Okay, so dangosol yw ffaith, so mae'r ddatganiad sy'n cael ei gyflwyno fel ffaith, neu cwestiwn o ffaith, fel yn Saesneg, rum is an alcoholic liquor, so mae'n ffaith, neu cwestiwn o ffaith, is rum an alcoholic liquor, mae hwn yw'r indicative. So fel arfer, ni'n defnyddio'r indicative, rhan fwyaf o amser dwi'n credu. Wedyn, y gorfodol, the imperative, yw gorchymyn neu cais, so a command or request. So close the door, gorchymyn. Please be here on time yw cais. So mae hwn yw'r imperative, yw gorfodol. A wedyn y trydydd yw dibynnol, subjunctive. So amheuaeth, cyflwr, dymuniad, dychymeg ac yn y blaen. So I wish you were here fel enghraifft. Or if I were you, I would take the chance. So mae hwn yw y dibynnol. So, le subjonctif yn Ffrangeg, rydyn ni'n defnyddio fe mewn cymalau dibynnol, so dependent clauses, I ddynodi rhyw fath o oddrychedd, ansicrwydd neu afreality yn meddwl y siaradwyr. So os dydyn nhw ddim yn really siŵr. Felly mae teimladau fel amheuaeth ac awydd yn gofyn am y dibynnol yn ogystal I fynegiant o angenrheidiroedd, posibilrwydd a barn. Dwi'n mynd I dangos chi enghreifftiau. So, par exemple, en français, le subjonctif présent, il faut que tu prennes le train ce matin. So, mae'r dibynnol, y berf yn y dibynnol yna yw pren. Okay, yn lle prend yn y indicative. Je suis contente que vous visitiez Paris. So, visitiez yw y berf yn y dibynnol yna. So, yr unig peth sy'n wahanol i'r indicative yw yr I dot. A wedyn mae trydydd enghraifft yw on interdit qu'elle aille à la boîte de nuit. So, dyna'r subjunctive yna aille. Enghraifft arall, fel cartoon yw demain, il faut que je fasse la vaisselle et que j'aille au supermarché pour acheter des fraises. J'ai peur qu'il n'en ait plus, ce n'est plus la saison. Okay, so mae hwn yw just cartoon doniol. I just dangos enghreifftiau o'r subjunctive. So mae rhaid I ni wynebu dau problem gyda'r modd dibynnol. Rhif 1, pryd dylech chi ei ddefnyddio. So mae rheolau'r gymleth a llawn eithriadau yn anffodus, a sut mae'n gweithio. So mae'r gyfuniad newydd, a new conjugation yna. So I ddechrau, ni'n mynd I edrych at quand utiliser le subjonctif. So pryd I defnyddio y dibynnol. So mae'r dibynnol wastad yn cael ei rhagflaenu gan que. Dyma rhai enghreifftiau o pryd yw ddefnyddio. So mae'r llun yna I ddangos chi, ond mae gen I mwy o fanylion I ddod. So, que neu ci, so rhaid i'r mynegiad yn y prif gymal gorffen gyda rhagenw perthynol, que neu ci. Os mae'n gorffen gyda'r arddodiad de, mae angen I chi ddefnyddio'r berf enw. So, ydy hwn yn preposition gobeithio. A mae berf enw yw just y berf, felly sy'n dod o'r geiriadur. Okay? Fel jouer, aller, manger, faire, etc. So, dau enghraifft yma I ddangos chi. Il est important que tu fasses tes devoirs. Mae'n bwysig I ti gwneud yng ngwaith catref. So, oherwydd mae que yna, rydych chi'n defnyddio'r dibynnol. So, tu fasses yw y dibynnol o'r berf faire yn y trydydd person unigol. Okay. Ond, os ydych chi'n defnyddio de yn lle que, so il est important de faire tes devoirs, byddwch chi'n just defnyddio'r berf enw yn lle poeni am
dibynnol. Nawr, os ydych chi ddim yn siŵr am y ffurf dibynnol o berf, dych chi moyn defnyddio, os mae'n berf afreolaidd, irregular, dych chi'n gallu osgoi defnyddio fe, yn just defnyddio dy gyda berf enw ffer. Ond, os ydych chi moyn rili dangos yr arolwr eich bod chi'n rili dda yn Ffrangeg, ydych chi moyn a seren ac yn y blaen, dwi'n credu mae'n well i trio defnyddio'r dibynnol os ydych chi'n digon hyderus i defnyddio fe, os ydych chi'n gwybod mae'n dda. Okay? A rhif 2 yw 2 bwnc. So rhaid i destun y brif gymal a'r cymal dibynnol fod yn wahanol. Os ydyn nhw'r un peth, defnyddiwch y berf enw eto. Ac anotau, so does dim unrhyw dibynnol yn y dyfodol yn Ffrangeg, mae angen defnyddio'r dibynnol presennol. Okay? So dyma enghraifft o'r dyfodol yma. Il faut que tu prennes le bus demain. Bydd rhaid cymryd y bws yfory. So mae tu prennes yw y dibynnol o'r berf prendre yn yr ail person. Okay? Il faut que tu prennes yn lle prends le bus demain. Neu, os ydych chi ddim yn defnyddio que, ydych chi'n gallu just defnyddio'r berf enw. So, il faut prendre le bus demain. Okay? A wedyn yr ail enghraifft, je veux que j'aille à la banque. Dwi eisiau mynd i'r banc. O, dwi eisiau ei bod fi'n... fy mod i'n mynd i'r banc. Like, literally, technically, ni ddim yn gorfod dweud hon, ni'n gallu dweud dwi eisiau mynd i'r banc. Ond y ffurf hawsach i dweud yw, je veux aller à la banque. So, unwaith eto, os ydych chi'n digon hyderus, mae'n well i defnyddio'r dibynnol. Os ydych chi ddim yn siŵr am berf penodol, ydych chi'n gallu osgoi defnyddio fe. Okay, mae hwn yn really syml nawr, just fel like a quick fix o pryd i defnyddio fe. So dibynnol neu dangosol, so the subjunctive or the imperative. Os yw rhywbeth yn bendant yn reality, defnyddio dangosol. Os yw'r siawns bydd y gweithred yn reality mwy na 70%, dangosol. Os yw'r siawns bydd y gweithred yn reality llai na 70%, defnyddiwch y dibynnol. Mae hwn yn really syml, okay? Then it's a bit more complicated. Mae'n mwy gymleth na hynny yn anffodus. So, je suis certain qu'il a le talent nécessaire pour réussir. Mae A yna yn helpu ni. Mae 100% o siawns yn dod yn reality. Je suis certain. Dwi'n siŵr. So mae hwn yn dangosol. Il est probable qu'il a le talent nécessaire pour réussir. Mae'n likely. Mae'n likely, mae'n cael digon o talent i llwyddo. So, tua 75% siawns o ddod yn reality-ish. So mae hwn yn y dangosol eto. Ond, il est possible qu'il aille le talent nécessaire pour réussir. Mae ai yna yn clyw i chi. Mae tua 50% o siawns, mae'n bosib. Okay, o ddod yn reality, felly nawr ni'n defnyddio'r dibynnol. So dyna pa mae ai yna sy'n dod o'r trydydd person unigol o'r berf afwar yn yr dibynnol. So mae cannoedd o ferfau am adroddion a chysyllteiriau sy'n angen y dibynnol. Felly gall fod yn ddefnyddiol i'w rhannu i themau. So, pryd i ddefnyddio'r dibynnol, ar ôl rhai cysyllteiriau sydd angen que. So, enghraifft, bien que, quoique, afin que, pour que, avant que, jusqu'à ce que, à moins que, pourvu que, à condition que, etc. Okay? So, basically, cysyllteiriau gyda que.
Wedyn, ewyllus dymuniad neu reidrwydd, so will, wish or necessity. So fel berfau fel vouloir, ordonner, exiger, souhaiter, désirer, suggérer, proposer, conseiller, yn dilyn gan que. So, enghraifft, il voudrait que tu restes avec lui. So mae voudrait yn dod o'r berf vouloir. Hoffai I chi aros gyda fe. So he would like you to stay with him. Now, mae rest yna yw yn y dibynnol, ond mae'n yn union yr un ffurf fel yn yr indicative. So mae'r un peth fel y presennol fel arfer, ond mae yn y dibynnol. Byddai'n esbonio wedyn pan dwi'n dangos I chi sut I gwneud y dibynnol. Yr ail enghraifft yma yw je suggère qu'il aille aussitôt que possible. Rwy'n awgrymu bod e'n gadael cyn gynted a phosibl. I suggest that he leaves as soon as possible. So mae ai yna yn dod o'r berf aller yn y trydydd person unigol o'r berf aller yn y dibynnol. Sori, mae'r Gymraeg yn herio fi nawr. Gobeithio mae hwnna'n gwneud synwyr I chi. Enghraifft arall, grŵp o berfau arall yw amheuaeth neu ofn, so doubt of yeah. So berfau fel douter, avoir peur, craindre yn dilyn gan que. Enghreifftiau, je doute qu'il ait raison. So rwy'n amau ei fod yn iawn, I doubt that he's right. So ai yn dod o'r berf avoir yn y trydydd person unigol. A wedyn, j'ai peur qu'elle soit trop timide yw rwy'n ofni y gallai hi fod yn rhy swil. I'm afraid that she might be too shy. So mae soit yn dod o'r berf être. Emosiynau neu barn, so adorer, aimer, préférer, détester, yn dilyn gan que. So ni wedi defnyddio adorer, aimer, préférer, détester llawer, pan roeddech chi yn blwyddyn 7, blwyddyn 8, blwyddyn 9, etc. So, os ydych chi'n just defnyddio j'adore, j'aime, je préfère, does dim angen defnyddio'r dibynnol, dim ond os mae'n dilyn gan que. Okay? Mae que yw y trigger gair yna sy'n dangos I chi bydd rhaid I chi defnyddio'r dibynnol. So, enghraifft, je préfère qu'il soit moins difficile, byddai'n well gen I bod yn llai anodd, I'd rather that he were less difficult. So mae soit yna yn dod o'r berf être eto. A wedyn, j'adore qu'elle ne soit pas orgueilleuse, roedd wrth fy modd bod hi'n falch. Okay? No, rwy'n wrth fy modd bod hi ddim yn falch. Okay, sorry, dwi wedi anghofio yn y pa yna. A mae soit yn dod eto o'r berf être. Okay? Gwych, a wedyn, symud ymlaen, difaru neu hapusroedd, so regret or happiness, so regretter, être désolé, être content, etc. yn dilyn gan que. Il regrette qu'il ne soit pas là pour la fête. So soit naw yw y trydydd person lluosog o'r berf être yn y dibynnol. So mae'n ddrwg ganddyn nhw nad ydyn nhw yna am y parti. So they're sorry that they're not here for the party. Et moi, je suis contente qu'elle aille un petit ami. Rwy'n hapus bod ganddi gariad. Un petit ami yw boyfriend, gariad. Cariad. So, je suis contente que an ai yn dod o'r berf avoir. Rhai ymadroddion amhersonol, so il faut, il vaut, il semble, il est important, pryd ydych chi dim ond yn defnyddio fe gyda il. Okay, byddwch chi ddim yn dweud je faut, mae dim ond yn il faut pob tro. Yn dilyn gan que. Cofiwch, ni wedi gweld bod ych chi'n gallu defnyddio il est important de gyda berfenw. Okay? Mae dim ond yn defnyddio'r dibynnol os mae'n dilyn gan que. Ac yr un peth gyda faut. So, il faut manger, mae rhaid I chi bwyta.
ond il faut que tu manges, neu beth bynnag, yn defnyddio'r dibynnol. So, enghreifftiau, il faut que tu sois plus sage, rhaid i chi ymddwyn yn well, mae rhaid i chi fod yn mwy well-behaved, soin dod o'r berf être, il vaut mieux qu'on reste ensemble, byddai'n well pe bai ni'n aros gyda'n gilydd, it will be better if we stuck together. Mae'r rest yna yn edrych yn union fel yn y amser presennol arferol. So, brawddeg i ddechrau gyda que, so qui que, quel que, quoi que, où que, just que, ar ei ben ei hun. Fel enghraifft, quoi que soit le prix, je viens. So, beth bynnag yw'r cost dwi'n dod. So, soit yn dod o'r berf être. Que je finisse ou pas, je suis heureux. Os bydda fynnau orffen neu beidio, rwy'n hapus. Whether I finish or not, I'm happy. Okay, so finis yn berf dwi'n moyn dweud irregular anyway, anghofio si irregular berf anreolaidd o finir. Okay, so mae finir yn y person cyntaf. Hefyd, dwi wedi rhoi rhestr fwyaf o berfau sy'n dilyn gan y dibynnol. Okay, mae popeth yn Saesneg yn anffodus, ond mae dal yn defnyddiol dwi'n credu i'ch helpu chi. So beth dwi'n meddwl bydd rhaid i chi gwneud yw, jyst edrych dros y rhestr ac ysgrifennu i lawr y brawddegau dych chi'n defnyddio, neu byddwch chi'n defnyddio yn yr arholiadau llafar ac ysgrifenedig, a cofiwch chi defnyddio'r dibynnol ar ôl rhain. Okay? So dych chi'n gallu just pause y recordiad i ysgrifennu rhestr i lawr, os dych chi angen. So mae'r grŵp cyntaf yw Pando, Preferences, Advice, Needs, Desires and Orders yna. And yn y explicatif, dwi ddim yn siŵr os ydych chi wedi clywed o hynny eto. So mae'r esboniad yma yn Saesneg. So basically, dydy e ddim yn newid ystyr y brawddeg, a does dim rhaid i chi defnyddio fe, mae'r formal ac optional, so does dim rhaid i chi defnyddio fe. Mae bwysig i cofio bod dydy e ddim yn newid y brawddeg i'r negyddol. Dych chi angen defnyddio pa, neu pa, os dych chi moyn newid y brawddeg i'r negyddol. So mae gen i 3 enghraifft yna, fel éviter qu'il ne vous voie, so dim pa yna. Okay, avant que vous ne preniez une décision, so before you make a decision, dim pa, so dydy ddim yn negyddol, and j'ai moins de travail que vous n'en avez. I have less work than you do. Okay, so mae'r asterisk yna yn dangos pryd ydych chi'n defnyddio fe. Judgments, emotions and feelings yna, mae'r rhestr yna sy'n gallu fod yn defnyddiol. A wedyn possibilities, opinions, doubts, suppositions, so pods. A mae 3 asterisks yma, dwi wedi defnyddio lliwiau i helpu chi. So mae un cyntaf mewn glas, mae 2 mewn gwyrdd, a mae 3 mewn pink gyda esboniad yma os ydych chi moyn mwy o, os ydych chi moyn defnyddio nhw, basically. Right, so roedd yr hanner cyntaf o'r gwers yma, pryd i defnyddio fe, so quand utiliser le subjonctif. Nawr ni'n symud ymlaen at comment former le subjonctif, so sut i creu y dibynnol yn Ffrangeg. So sut i ffurfio'r dibynnol, berfau rheolaidd, cymerwch y ffurf il yn amser presennol y ferf, gollwng y terfyniad e-nta i ffurfio'r coesyn, so the stem o'r berf, a wedyn y trydydd yw ychwanegu'r terfyniadau dibynnol, so mae'n i dot on, s, i dot es, a'n e-nta.
Okay? So, fel ydych chi'n gallu gweld yna yn glas, mae'r yn union yr un peth fel yr amser presennol, heb law am y ffurf nhw yn fwy, lle ni wedi ychwanegu i dot yna. Okay, so mae'n really hawdd i cofio. Enghraifft, il devient, so mae hwn yw y trydydd person lluosog yn yr amser presennol, il devient. Ni'n tynnu ffordd y enta ar y diwedd, a wedyn ni'n am y je, ni'n ychwanegu so je devient yw dibynnol o'r devenir. So, just really syml, am berfau rheolaidd, so le premier group o berfau rheolaidd sy'n fel arfer yn gorffen gyda heb law am aleu. Mae'n edrych yn union fel le présent de l'indicatif yn amser presennol arferol. So dyna fe, je parle, tu parles, il, elle parle, ou on, nous parlons, vous parlez, il, elle parle. So dyna'r indicatif. Ac yn y subjunctive, mae bron yr un peth, que je parle, que tu parles, qu'il, elle parle, que nous parlions, que vous parliez, and qu'il ou elle parle. Dim i dots yna. Dim ond i dots am nhw a fwy. Okay? So, mae'n actually eithaf hawdd i wneud y dibynnol. Ond, yn anffodus, mae'n exceptions. Beth oedd e nawr? Exceptions i'r rheol yn anffodus. So dyna just grid gyda cwpl o berfau. Beth bych chi'n gallu gwneud yw, just dewis cwpl fel eme ffinir, y berfau efallai byddwch chi'n defnyddio'n aml, a just creu fel taflen adolygu i'ch helpu chi. Okay, so rydych chi'n gallu pause y recordiad ac unrhyw am pryd a just gwneud nodau neu beth bynnag. So, mae'r deuxième grŵp yn cynnwys y berfau sy'n gorffen yn sy'n gorffen yn is gyda il yn y presennol. So, par exemple, finir, réunir neu grandir. Okay? So, enghraifft, grandir. So, dyna'r indicative yma, a wedyn dyma'r subjunctive. So, fel chi'n gallu gweud yma, oherwydd mae'n y deuxième grŵp, mae'n wahanol, ond basically, ar ôl i chi wedi ffeindio'r stem, mae'r endings yn yr un peth, s, a wedyn, so mae'n, well, yeah, okay. Grandis, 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 so mae ending yna, a wedyn grandission, grandisier, and grandis. So basically, mae'n EES, IONS, IZ, ENT, dyna'r endings, ar ôl chi wedi ffeindio grandis fel stem. Okay? Fodd bynnag, mae'r rhan fwyaf o ferfau yn yn dod o'r trydydd grŵp irregulier. Okay? So mae'r irregular verbs. Y berfau afreolaidd, dyna'r gair oedd ni'n chwilio am, afreolaidd irregular, mwyaf cyffredin dylech chi ddysgu yn gyntaf, yn fy marn i yw être et avoir. Okay? So mae'r être, dyna'r indicatif, fel chi'n gwybod, nawr je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. And y subjunctive, yn y dibynnol, que je sois, que tu sois, qu'elle soit, ou qu'il soit, qu'on soit, que nous soyons, que vous soyez, qu'elle ou il soit. So, mae'r je, tu, elle, vous, yn elle, yn y lluosog, yn rili tebyg, ond gyda nhw e fwy, mae'r i dot yn newid i Okay, so mae nhw'n afreolaidd irregular. Avoir, ni'n cael j'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont, yn y indicatif, le présent. A wedyn yn y dibynnol, que j'aille, que tu ailles, qu'elle aille, que nous ayons, que vous ayez, qu'elle aille. Okay? So, yn fy marn i, mae'n really bwysig i dysgu être et avoir yn y dibynnol yn Ffrangeg. Okay? So dyna nhw. Wedyn,
aller, ond mae aller yn hollol bwysig hefyd, oherwydd ni'n defnyddio aller yn aml hefyd. Okay, so ni'n cael yr indicatif yna, a wedyn y dibynnol, que j'aille, que tu ailles, qu'elle aille, que nous ayons, que vous ayez, and qu'elle aille. A wedyn venir, dod, dyna fe, vienne, and venions, veniez yna. Hefyd ni'n cael savoir et vouloir. Efallai ydych chi wedi gweld savoir o'r blaen, cos mae'n really stick out I fi pan dwi'n gweld e. Que je sache, que tu saches, qu'elle sache, que nous sachions, que vous sachiez, qu'elle sache. And then vouloir, que je veuille. A wedyn voulions, vouliez yn wahanol yna. A dau arall, faire et pouvoir. Faire yn really bwysig hefyd. So que je fasse, que tu fasses, fassions, fassez, fasse, and puis, puissions, puissiez, puis. So mae hwnna'n mwy regular-ish. Ar ôl chi wedi ffeindio'r fas fel stem. Okay, so dyna rhai berfau afreolaidd, a mae mwy I ddod yn anffodus. So ni'n cael, faire, pouvoir, savoir, sori, mae'r bocs yna, dyle fe hedfan I mewn. Sori, a mae ni'n cael aller, valoir, and vouloir. Okay, os ydych chi moyn. So basically, maen nhw mewn tabl, whereas ar y sleid arall, roedd yn mewn tabl, I suppose, ond yma maen nhw gyda'n gilydd. Mae lan I chi sut ydych chi'n hoffi dysgu. A just point arall I wneud yw, sorry, mae yn Saesneg, as an impersonal verb, falloir has only one subjunctive conjugation. So F-A-I-L-L-E, cilfai. Okay? Mae gan ferfau sy'n newid bon, cyfuniad, dibynnol, dau goes. So stem change in verbs have a two-stem subjunctive conjugation. This sounds really complicated. Basically, mae dwy stems a dwy bon am y berfau yma. Mae nhw yn enghreifftiau, obviously mae mwy o berfau sy'n tebyg. So enghraifft, lever, gyda il yn yr amser presennol, mae'r acen yn dod ar y I helpu gyda'r anganiad. A mae hon yn yr un peth am je, tu, il elon et il el. Ond, am nhw e fw, does dim angen yr acen. Mae'n diflannu. Am berfau fel jeter, mae'r un ta yn newid I dau. So mae'r bon yna yn defnyddio am je, tu, il elon, il en el, ond am nhw e fw, a mae dim ond un ta. A wedyn am berfau fel essayau gyda y, ble mae'n newid I il essay gyda I dot. Mae'r un peth, mae'r un bon am rhain, a wedyn un bon am nhw e fw. Okay. Paidiwch â phoeni gormod, oherwydd dwi'n siŵr os ydych chi'n ychwanegu acen ar neu gadael fe, dydy ddim yn diwedd y byd yw ond mae'n just nice I gwybod enghreifftiau o berfau wahanol dwi'n credu. A wedyn mae devoir yn prendre yn patrwm dau goesyn hefyd. So yr un peth mae je, tu, il elon, il en el am rhain. A wedyn, so doivent, ond devions, deviez, am nhw e fw. Ac yr un peth am prendre, mae'n pren, a wedyn gyda dau n, a wedyn pren gyda dim ond un n. Okay? So os mae berfau fel prendre, ble byddwch chi'n defnyddio fe'n aml, dwi'n credu mae'n werthchwael I dysgu nhw. Okay, ydych chi'n barod I give it a go? Ydych chi'n moyn trio? Let's have a look. Allons-y. So, basically, mae 8 brawddeg gyda berfau yma yn y berfenw. Mae'r berfenw yna. Ydych chi'n gallu newid i'r dibynnol yn y brawddegau yma. So, mae'n gofyn I chi lisez, complétez les phrases suivantes avec le subjonctif présent. So, numéro 1. Je veux que nous partir en vacances.
So, ydych chi'n gwybod beth sy'n mynd yn y blwch yna? So, basically, mae rhaid i chi newid partir yn y dibynnol i gweithio gyda nhw. Beth ydych chi'n gallu gwneud nawr, actually, yw pos y recordiad, a wedyn trio llenwi'r bylchau, a wedyn gwirio'r atebion wedyn. Okay? So, here we go. Partions yw'r un cyntaf. Je veux que nous partions en vacances. So mae'r i-dot yna, oherwydd mae'n dibynnol. Rhif 2. Il souhaite que vous travaillez beaucoup en classe. So mae'r ateb, vous travaillez. So unwaith eto, oherwydd mae'n fwy, ni'n ychwanegu i-dot yna. Mae'n berf rheolaidd, regular, arferol, yn siŵr. Elle voudrait que tu, a wedyn écrire au prof. Mae hwnnw écrive, mae'n afreolaidd. Nous désirons qu'il sortir moins souvent. Sorte, so mae'n yr un peth fel yr amser presennol arferol. Vous aimeriez que je choisir un bon film ce soir. Choisisse. So mae afreolaidd yna, fel finis. Je souhaiterais que nous lire le journal ensemble. Lisions, gyda i-dot. Elle désire que je regarde la série Bob l'éponge. Regarde. So mae'n fel yn yr indicative, so le présent arferol. Ils aimeraient que je vendre ma voiture. Vend. Okay? So, gobeithio mae hwn yn gwneud synwyr i chi. Gobeithio mae wedi helpu chi. O, cyn i ni orffen, yeah. So, pour conjuguer au subjonctif passé, on conjuge l'auxiliaire au subjonctif présent, on ajoute l'auxiliaire, par exemple, qu'il soit parti. So basically, as long as chi wedi dysgu avoir et être yn y dibynnol o subjonctif, dych chi'n defnyddio nhw gyda y participe passé arferol. Enghraifft, exemple, nous sommes contents que vous soyez venus. So, ni'n hapus eich bod chi wedi dod. So, mae'r unig peth sy'n wahanol yw soyez yn lle vous êtes. A wedyn, elle est désolée que tu n'ailles pas pu venir. So, mae ai yn dod o'r avoir yn lle a. Okay? So, basically, mae'r le subjonctif passé yn eitha syml, mae'n eitha hawdd, as long as chi wedi dysgu avoir et être, byddwch chi'n ffain. Enghraifft arall, c'est dommage qu'il soit tombé malade, so soit yn y dibynnol. A dyna fe. So, common réussir nawr. So, dwi'n mynd i just rhoi beth dwi'n credu mae rhaid i chi gwneud am y dibynnol. Dysgwch rhai o'r ymadroddion gosod lle mae angen y dibynnol. So fel no, il faut que, je suis content que, etc. Ceisiwch cynnwys cwpl o enghreifftiau yn yr arholiad i ysgrifenedig neu siarad, y llafar. Dysgwch rhai ymadroddion gosod sy'n cynnwys y dibynnol, fel il faut que j'aille neu rhywbeth fel na. So just set phrases, dych chi'n gallu defnyddio yn aml. Dysgwch y berfau mwyaf cyffredin fel avoir, être, aller, faire yn y dibynnol. A dysgwch sut i adnabod y dibynnol fel bydd e ddim yn eich ofni yn yr arholiadau darllen neu gwrando. OK, vous avez des questions. Os mae gennych chi cwestiynau, mae sesiwn fyw ar ddechrau mis Chwefror. So, dych chi'n gallu cadw'r cwestiynau ac os dych chi'n dod i'r sesiwn fyw yna, byddwn ni'n trio ateb eich cwestiynau. OK, so l'objectif quand et comment utiliser le subjonctif. Gobeithio dwi wedi helpu chi
gwybod pryd a sut i ddefnyddio'r subjunctive yn y gwers yma. Os na, mae llawer o fideos ar YouTube i helpu chi mwy. So, jyst cyn i fi orffen, bon sions, pob lwc am yr arholiadau, am yr cartŵn yna i chi, a wedyn, a cyn i fi orffen, cofiwch bod mae 4 sesiwn yna dwi wedi esbonio ar y sleid cyntaf o'r pwynt pŵer yma, a gobeithio byddai'n gweld chi ar ddechrau mis Chwefror. Diolch yn fawr, merci beaucoup, et au revoir.